Haˍleˍluˇyaˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, yaꞈ peˇ teˇ hpawˇ htawˇ awˬ viˉ awˬ nyi geh teˇ geh awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ naꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ leh shaˉ g'a g'awˬ chehˇ ve chi lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ leh shaˉ g'a g'awˬ chehˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, G'uiˬsha ngaˬ hui geh maˇ chehˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ laˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ teˇ nyi taˇ k'oˆ teˇ naˍ riˍ awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ maˇ g'a teꞈ chehˇ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ g'a teꞈ leh shaˉ g'a g'awˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ yaꞈ peˇ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve chi lehˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ lehˬ, cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ le, cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ henˇ jaw, Liꞈ hpu kaꞈ hk'e ceh ceh g'aw maˇ g'a le, ngaˬ Liꞈ hpu kaꞈ maˇ henˇ jaw le, liꞈ kaꞈ hk'e ceh ceh maˇ shiˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ saˍ laˍ lonˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, nawˬ shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ viˉ awˬ nyi geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ k'oˆ leh, k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ kaꞈ ngaˬ shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ lehˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, kuˇ yaꞈ yaw yaꞈ kuiˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ sheˍ le. Kuˇ yaꞈ yaw yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'o venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ mehˍ. Cawˇ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai sheˍ mehˍ le. Yaꞈ peˇ ngaˬ g'a piˇ daꞈ tuˬ ve Liꞈ hpu awˬ taw lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ-e ve 6 maˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ-e ve 6 maˬ, ka naˆ ehˉ 5 maˬ, 5 maˬ te leh 8 maˬ hk'a gaˬ yoˬ le. Ka naˆ ehˉ 5 maˬ te leh 8 maˬ hk'a gaˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yawˇ geh teˇ geh suh ve k'o, ngaˬ hui yawˇ geh teˇ geh k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ ce le. Ngaˬ hui venˇbaˆ ve awˬ ceˬ maˇ g'a k'awꞈ te leh, venˇbaˆ ve awˬ to loꞈ k'ai tuˬ, loꞈ k'ai tuˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ piˍ lehˬ, yawˇ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh peuˬ, hk'aˬ suh peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ ce le. Te leh naˍ baˬ suh, suh peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ tawˆ la peuˬ ce le. Ngaˬ hui Hkriꞈ geh teˇ geh suh ve k'o, yawˇ geh teˇ geh teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh peuˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ suh hk'e k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ ponˬ kuiˬ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ ponˬ laˇ maˇ g'a. G'uiˬsha hk'aw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ ponˬ laˇ maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi lehˬ, yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve htawˇ, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ yaꞈ la kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ lehˬ yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ yaꞈ la leh miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ, mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ suh peuˬ tuˬ yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ venˇbaˆ cawˬ ve htaꞈ pa taw, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ g'euˆ htaꞈ mawˬ maˇ hpehꞈ ve yoˬ ce le. G'uiˬsha lehˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ g'euˆ htaꞈ mawˬ maˇ hpehꞈ ve yoˬ ce le. Hk'e te leh, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo kehˬ teh taˉ leh, Maˍriˆ ve uˉ peunˍ htaꞈ ngaˬ leh Maˍriˆ geh lo paw la ve yoˬ ce le. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha kaꞈ, G'uiˬsha kaꞈ teˇ haꞈ peꞈ sheˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu, G'uiˬsha kaꞈ teˇ haꞈ peꞈ sheˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ chaw yaˇ kaꞈ teˇ ha pe sheˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ sheˍ le. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ le. Yawˇ teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hk'e shawˍ piˇ leh, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aˬ suh tcuh piˇ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ k'ai leh, laꞈ ka hkuˇ lo hk'aˬ suh peuˬ ve yoˬ le. Laꞈ ka hkuˇ lo hk'aˬ suh taˉ leh, yawˇ shehˆ nyi hk'a gaˬ tuˍ hpfuh hk'aw lo yawˬ taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve yoˬ le. Yawˇ shehˆ nyi tuˍ hpfuh hk'aw lo yawˬ taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh 40 nyi chehˇ taˉ ve yoˬ le. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh 40 nyi chehˇ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ taˉ leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ 500 g'aˇ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ teꞈ teꞈ te leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ e ve yoˬ le. Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha hk'awꞈ teˇ g'aˇ cawˬ le le. Suh leh k'awꞈ teꞈ tu la leh 40 nyi chehˇ taˉ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ e ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ lehˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, nyi sheˍ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ yaˇ hpehꞈ ve k'o, yawˇ geh teˇ geh suh tuˬ yoˬ ce le. Yawˇ geh teˇ geh suh leh yawˇ geh teˇ geh k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, suh taˉ leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh 40 nyi chehˇ taˉ leh, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ taˉ leh, chaw 500 g'aˇ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ teꞈ teꞈ taˆ e ve, Yeˍsuˆ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ e ve aˬ hk'e le taˆ e ve maˇ heˆ lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ e ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ yawˇ ngaˬ hui yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chehˇ kuiˬ ca gu taˉ leh k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ ce le. Yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chehˇ kuiˬ ca gu taˉ leh k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ hpui lo hk'e ceh yaꞈ la leh behˬ hehˍ ma miˆ tuˬ yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, yawˇ ve g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a loꞈ e le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui chaw Yeˍsuˆ geh teˇ geh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve k'o le, ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ ceˬ maˇ g'a k'awꞈ te tuˬ, maˇ g'a k'awꞈ te leh venˇbaˆ ve awˬ to luˬ k'ai tuˬ, venˇbaˆ ve awˬ to luˬ k'ai tuˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ piˍ yawˇ geh teˇ geh laꞈ ka hkuˇ lo hk'aˬ suh peuˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ yaˇ lehˬ le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ k'o lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ aˬ htoꞈ ma venˇbaˆ cawˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ geh teˇ geh suh peuˬ le. Yeˍsuˆ geh laꞈ ka hkuˇ lo teˇ geh suh peuˬ le. Te leh Yeˍsuˆ geh teˇ geh tuˍ hpfuh hk'aw lo tuꞈ taˉ peuˬ le. Yeˍsuˆ geh teˇ geh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ le, ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ le. Chi hk'oˆ kaꞈ le, suh peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ, suh peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ ce, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ tawˆ la peuˬ ce le. Ngaˬ hui venˇbaˆ hk'aˬ hk'e ceh te chehˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ geh k'awꞈ k'awꞈ la k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ chi, ngaˬ hui ve awˬ to suh k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ to awˬ piˍ geh teˇ geh suh taˉ ve yoˬ ce le. Ngaˬ hui ve awˬ to awˬ suhˉ chi lehˬ le, ngaˬ hui ve co ha chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh Paˍlaˍtiˇsuˆ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ g'a jehˇ ve yoˬ ce le. Ngaˬ hui Hkriꞈ geh teˇ geh suh ve k'o, yawˇ geh teˇ geh k'awꞈ teꞈ tu la, k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ ce le. Ngaˬ hui yawˇ geh suh peuˬ, yawˇ geh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ tehꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo yonˍ g'a ve yoˬ ce le. Ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ ce le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ ce le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh suh ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ ce le. Te leh, nyiˇ taw teˇ taw Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ eˍ ve awˇ maˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ eˍ ve awˇ maˬ, ka naˉ ehˉ nyiˇ maˬ te leh shehˆ maˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a kaˇ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ g'a kaˇ peuˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui g'a kaˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ, yawˇ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ yonˍ ve pa taw, yawˇ hui awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ce le. Shehˆ, ngaˬ hui yonˍ peuˬ, ka naˉ ehˉ shehˆ, ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, g'aˇ jehˇ kiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ-e chehˇ ve yoˬ ce. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ k'oˆ ve, Yawˇ hui lehˬ, ngaˬ ve g'aˇ jehˇ kiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e tehꞈ, nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'anˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ chi awˬ, Yeˍsuˆ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi teˇ kaˬ le le lo teˇ g'aˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo teˇ kaˬ le le lo g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi teˇ hkui lehˬ hk'a peu-eˬ shaw kaˇ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, htawnˍ laꞈ shaˍ hk'a yehˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ chi lehˬ, ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh maˇ yonˍ ve k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ Paˍlaˍtiˇsuˆ mvuhˇmiˬ lo maˇ k'ai le. Ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ chi yawˇ hui g'a kaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ g'a kaˇ peuˬ ce le. Ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, kaˇ ve ceh tiˉ taˇ te le. Na yuˬ leh haꞈ yuˬ leh yonˍ loˬ le. Ngaˬ hui mawꞈ k'aw ngaˉ leh hk'aˬ yuˬ loˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi lehˬ awˬ teꞈ teꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Tawˇ hkawˇ chi lehˬ, tawˇ hkawˇ awˬ teꞈ teꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui lehˬ g'a kaˇ peuˬ ve htawˇ, g'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ yonˍ ve pa taw, yawˇ hui awˬ bon maˇ cawˬ ce le. Yawˇ hui awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ce le. Yawˇ hui g'a kaˇ kaꞈ maˇ yonˍ leh maˇ haꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ G'uiˬsha maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, yawˇ hui g'a kaˇ ve kaꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve yoˬ ce le. Chi k'oˆ k'o le, ngaˬ awˬ chawˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Ngaˬ chaw laiˉ g'aˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha maˇ heˆ tehꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ kaˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ awˬ chawˇ laiˉ g'aˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ jaw ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh ngaˬ k'oˆ piˇ ve, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ G'uiˬsha maˇ shawˍ ve chaw htaꞈ lehˬ, ngaˬ hui haꞈ k'aˉ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aˬ hk'e ceh paw sha chehˇ kaꞈ, yawˇ hui loꞈ hk'aˬ nyiˇ kaˇ g'a ciˇ chehˇ kaꞈ, yehˬ hk'aˬ nyiˇ chi htaiˍ g'a chehˇ kaꞈ, teˇ nyi k'o g'a teh taˉ ve yoˬ le. Yawˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh maˇ g'a k'ai le. Yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e ceh paw sha chehˇ kaꞈ, yawˇ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw, yawˇ hui ve G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naˆ hoꞈ g'uˇ taˆ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui ve G'uiˬsha geh g'a k'ai k'o lehˬ, mvuhˇ naˆ hoꞈ hk'aw g'a k'ai ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, bon hkawˇ chi lehˬ awˬ teꞈ teꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˉ ve yoˬ le. Hk'e te leh, ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ ngaˬ htaꞈ, ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ hk'e yoˬ le, ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Awˬ chawˇ-oˬ, k'oˆ laˇ ve le, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ iˍ jaˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ maˇ haꞈ k'aˉ laˇ-oˬ hehˉ. Ngaˬ lehˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ kaꞈ te ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve te ve yoˬ k'oˆ leh, ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ ve laiˉ pawˆ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ hk'aˬ hk'e ceh te chehˇ kaꞈ te chehˇ le. Nawˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ te kaꞈ, Nawˬ awˬ hpawˇ hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ heˆ kaꞈ heˆ le. Nawˬ chaw hkawˇ hk'aˬ hk'e te shu shu htaꞈ tiˉ pehˍ ve chaw kaꞈ, nawˬ ve venˇbaˆ chi awˬ, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ k'awꞈ la k'o, nawˬ ve venˇbaˆ chi awˬ Yeˍsuˆ haꞈ k'aˉ laˇ tuˬ yoˬ ce le. Nawˬ yaꞈ kiˬ jiˆ kiˬ chi ve awˬ Yeˍsuˆ haꞈ k'aˉ laˇ tuˬ yoˬ ce. Nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ maˇ heˆ ce. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ ve yaˇ hpehꞈ k'o, ngaˬ hui suh k'o, ngaˬ hui ve co ha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai ve yoˬ le. Ngaˬ hui suh k'o, ngaˬ hui ve awˬ to piˍ chi geh, venˇbaˆ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ to piˍ geh teˇ geh suh taˉ ve yoˬ tehꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ haˆ yuˬ loˬ le. Maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ mawꞈ k'awꞈ ngaˉ leh hk'aˬ yuˬ leh, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve htaꞈ nawˬ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ htaiˍ k'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ mawꞈ k'awꞈ ngaˉ leh Yeˍsuˆ htaꞈ Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ taˉ ve k'o, Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu piˇ la, k'awꞈ teꞈ tu piˇ taˍ ve htaꞈ nawˬ yonˍ k'o, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, chi htaꞈ pa taw, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi lehˬ a yeˇ iˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ chi hk'e ceh piˇ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. A menˬ.